PNTL simu ona keixa husi sidadaun balun ne'ebé hetan baku iha Tribunál Dili. Polísia Nasionál Timor-Leste liuhusi Komandu PNTL Munisípiu Dili simu ona keixa husi sidadaun balun ne'ebé foin lalais hetan baku iha Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili relasiona ho kazu Zizelma Maria Fátima. No daudaun ne'e PNTL halo hela investigasaun nune'e bele prosesu ba oin. Momentu ida iha Tribunál Primeira Instánsia ne'ebé maka rezulta ita-nia suspeitu ninia feton ka ninia alin feton ne'ebé maka hetan kanek grave uitoan, pankada husi ulun, i ita lori duni ba ospitál, i halo tratamentu iha Ospitál Guido Valadares. No mós, tanba ita haree ba situasaun, informasoens barbarak, ita-nia polísia patrulla Cristo Rei nafatin halo vijilánsia hodi tau matan ba alin ne'e iha Ospitál Guido Valadares. Komandu Munisípiu Dili, ha'u orienta ona ba iha xefe investigasaun Komandu Munisípiu Dili ninian, forma ona ekipa ida para atu haree kona-ba kazu ne'e. Prosesu la'o hela, ekipa ne'ebé maka atende ba prosesu ne'e la'o hela, ita sei presiza informasaun balun, ita sei haree evidénsia balun, i ne'ebé prosesu ne'e la'o nafatin hela. Depois mak ita haree. Sira hato'o keixa, ita polísia aproxima ona ba kazu ne'e, ne'ebé mak akontese ne'e, ne'ebé ita hetan ona informasaun, iha keixa mós tama ona iha polísia, ita nafatin kontinua halo prosesu. Kazu ne'e akontese wainhira família husi matebian Zizelma Maria Fátima, no mós família husi arguidu MSDC, partisipa iha sumáriu ba kazu asidente tráfegu ne'ebé rezulta Zizelma lakon vida. João Carlos, GMN.